Dugas pidan ada katuturan satua anak belog. Sabilang kesaman, ia langganan lama utawi tusing naik kelas. Timpal-timpalné ngwalék, ia kasambatang, kasayangang tekén bapak ibu guruné, ento makada ia tusing naik-naik kelas. Raportné setata misi lawar. Cara janiné nilai merah. Da ja mapetekan. Nulis ABCD lan anacaraka ia tusing nawang. Tusing bisa. Timpal-timpalné nyambatang ia belog magandong. Sasukat ento, ia kaukina i belog. Kacerita ané jani, méméné sibuk matanding, pacang nyanggra dalan di sanggahné. Méméné lantas ngidih tulung tekén ning i belog, apang ka peken meliang bébék. Méméné ngenjuhang pis 100.000, tur pedes mabesen tekén pianakné. "Dé, beliang mémé bébék ané baat tur mokoh, pang liunan maan saté." I belog pecat majalan ka peken meliang méméné bébék anggon lakar saté. Neked di peken, sengap ia kipak-kipek ngalih-ngalihin dagang bébék. Di pekené magenep dagang tepukina. Ada dagang klebasa, dagang canang, dagang jaja, dagang palén-palén, dagang tiuk, muah dagang bé. Dagang bébék lan dagang siapé mapunduh di bucu kelod kauh. Ia lantas ngojog dagang bébéké. "Jero, pilihin ja bébék mokoh tur baat." Dagangé lantas ngejukang tur ngenjuhang bébék ané mokoh. I belog ngenjuhang pipis 100.000 rupiah. Bébéké aukud aji 5.000 rupiah. Nah, buin kuda i belog maan susuk? Ada né nawang? Buin kuda? Nah, patut buin 25.000 rupiah. I belog gegéson majalan mulih sambilanga nyangkil bébékné. Neked di tukadé, ia marérén lakar manjus. Ainé nyentak, ia peluh pidit krana wongkeb. Di tukadé, ia mameman. Wih, jeg tis karasayang, bangkiangné sosor yéh tukad. Disubané suud manjus, i belog dot masih ngayehang bébékné. Ia lantas nglésang tali panegulan batis bébéké. Mara lébanga di tukadé, bébékné kambang tur nglangi. Sing kodag-kodag gedeg basangné, krana marasa kena uluk-uluk tekéning dagang bébéké. "Anjir, uluk-uluk cang tekén dagangé. Cang nagih bébék baat, jeg bébék ingan cang baangé." I belog liwat pedih. Bébékné tusing ngejuka, jeg depanga ngeleb di telabahé. Ngamigmig ia majalan ngamulihang. Carang kayu ané ngandang di rurungé jeg tanjunga. Batisné matatu tur magetih. Jani enyok-enyok ia majalan mulih. Méméné tengkejut nepukin pianakné majalan enyok-enyok, maimbuh tusing ngaba bébék. Ia narka pianakné kabégal di jalan, sawiréh batisné matatu pesu getih. "Kénkén to, Dé, kal matatu batisé, kena bégal di jalan?" "Sing, Mé, jeg gedeg basang isan. Carang kayu ngandang kal tanjung nasné." "Ngudiang nanjung carang kayu ngandang, siteng san batis cainé?" "Gedeg basangé, uluk-uluk tekén dagangé. Cang nagih bébék baat, jeg bébék ingan baanga cang. Mara lébang di tukadé, jeg kambang bébéké." Ditu lantas i belog welanga baan méméné. Kéto upah cai tusing demen melajah. Masan anak masekolah, cai kumuh melayangan, Dé. Payu jani méméné tepok jidat. Inguh ngenehang pianakné ané keliwat belog.